paja mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party amene watu ndi Arthur Peter Mutharika analowa ndithu ku chigawo cha kumpoto kumeneko amachititsa ndithu misonkhano yokopa anthu ndi cholinga kuti azavotera pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndeno posatira zimenezi tinaona ndithu kuti mtsogoleri amene anatembenuka pa 26 August ulendo obwerera ku nyumba kwawo ku Mangochi. Ndiye pa ulendo umenewo tinaona ndithu kuti anadusa ndithu msewu wa Lake Shore ndi kumeneko amachitisanso misonkhano yoyimayima ndi tinaona ndithu kuti anayankhulana ndi anthu malo amene ndithu amayimayima popanga misonkhano imeneyi. Ndi tatiye ntione zimene anayankhula pa Dwangwa kuchoka pamenepo ndi kuti tipitirire ndi uthenga maka ndithu umene amafotokoza amene Arthur Peter Mutharika pa misonkhano imeneyi. Kuendesha boma si mazoea. Kuendesha boma Spartan Pumbilwa hii. Kumafuna abantu achimulile. Demiwoye. Demonado ziko ino. Lagwa pansi. Lavunda. Leviki tupsha. Chabwino taona ndithu pamenepo komanso tamva ndithu zimene akuyankhula amene Arthur Peter Mutharika. Iwo watu akunena zonena kuti zinthu zinalakwika kuti anachoka mboma pamene ndithu anasinthana ndi ana oti sanakhwime pa mchombo. Ndeti kupya kuti ambiri tikutsatira bwino kuti iwo anasinthana ndi chipani cha Malawi Congress Party mosogozedwa ndi mtsogoleri wake omwe ndi Lazarus Chakwera. Ndiye potsatira ndithu kuti atasinthana zinaonesa zonena kuti atatenga boma anthu amenewa zinthu zambiri zinayamba ndithu kusalongosoka. Ndi tinaona ndithu kuti kunabwera mavuto ngati akusowa kwa forex komanso njala imene ndithu yakhala ikusausa nzika zambiri ku Malawi. Tikumbuke kuti ambiri mbuyo mutinatsatira kuti kudera la Machinga makaboma la Machinga kumene ndithu kunamveka zonena kuti anthu ndithu amakhalira kudya chiteze maka chifukwa choti analibe chakudya. Komano zinaonesa zonena kuti boma sinatengepo gawo kwambiri maka ndithu kuti akathandize anthu amenewa. Ndiwo akunenetsa kunoti akavoteredwa pa 16 September ndoti azaonesesa kuti mavuto ngati amenewa asazachitikaso chifukwa amanena zonena kuti pamene wanali mtsogoleri sikunabwere nkhani ngati zimene zodandaula zonena kuti anthu ena ake kuti amwalira chifukwa choti sanadye chakudya maka chifukwa kuti anthu amenewa amasowa chakudya kapena ena ake akugona ndithu ndi njala. Ndi mmene akufotokozera amene Arthur Peter Mutharika. Ndiwo anapiriko limeneli la Malawi ndikuti lafika pa Nsanza. Labwera Nsanza chifukwa choona kuti amene akusogolera Lazarus Chakwera ndikuti zinthu zambiri sanaziyendese bwino maka chifukwa cha kukwera kwa mitengo ya katundu komanso ndithu mavuto amene tachula kale kuti ndi anjala komanso zinthu zambiri mmene afotokozera ngati mwina kuvuta kwa forex mavuto ambiri tikupea kuti ambiri watsatira bwino kuti mavuto amene akhala kusausa nzika za Malawi. Ndiwo ndithu akonzeka kuti azathane ndi mavuto amene wachifukwa choti akufotokoza iwo kuti ali ndi experience makapotengera ndithu kuti analamulirapo zaka 5 popanda ndithu mavuto ngati amene akuli padakali panopa. Ndiye potengera kuti iwo ndithu pamene ankachoka mboma nthawi imeneyo inflation inali pa 8.6% pamene ndithu padakali panopa inflation imene inakwera kwambiri makatu inflation ya zakudya ndikuti pamene tikukamba pano ili pa 31% yomwe ndi chisimikizo kunena zonena kuti ndithu mavuto aliko ochuluka. Ndi inflation ya katundu wina panopa ndikuti ili pa 27%. Zimene mukuona kwa Peter Mutharika akuona kuti chimenechi ndi chitonzo kwambiri maka ndithu ku nzika za Malawi. Ndi amenewa anayankhulanso ndi khwimbi la anthu limene linayima ndithu pa mpamba. Ndi pamenepo amafotokoza kuti ku chigawo cha kumpoto azakhalirana pansi akasankhidwa pa 16 September
ndithu ndi anthu okhuzidwa maka kumbali yokhuzana ndi zachitukuko ndi zina zotero ku chigawo chimene chakumpoto azaone kuti kodi atukula bwanji amaka ndithu chigawo chakumpoto. Ndi anapititsa kunena kuti akufuna ndithu kuti atazamanga msewu umene uchoke pa Mpamba kupita ndithu ku Chikwina mpaka nokatsetsereka kukafika ku Sisya. Tikupempha kuti ambiri amene ndithu timakhala chigawo chakumeneko tikudziwa bwinobwino kuti msewu ochoka ndithu ku Sisya ukapita ku Mzuzu ni msewu oyipa kwambiri. Ndi amene azona kuti ndithu akasankhidwa azaonetsa ndithu kuti msewu umenewo wakonzedwa komanso zitukuko zambiri zachitika ndithu ku chigawo chimene chakumpoto. Ndeno kuchoka pamenepo pa Dwangwa tinonanso kuti anayima pa Nkhotakota anayankhulanso ndi khwimbi la anthu limene linali pamenepo. Kuchoka pamenepo tinonanso ndithu kuti amafuna kuti akayankhulane ndi khwimbi la anthu limene linanso Phatenga. Kaphatenga ndi kuti ndi boma la Salima. Ndi pamenepo kuti kunja kunada ndi kuti anangoweva gulu linali pamenepo kena kulendo kumapita ndithu ku nyumba kwawo ku Beach House ku Mangochi. Nkutheka tomwe ndi maganizo pamene tinazo kuti mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party amene ndi Arthur Peter Mutharika anenesa kunena kuti dziko sili kuyenda ndithu kuyendesedwa ndi ana oti sanakhwime pa mchombo. Ndi pa chifukwa chimenechi akuyenda ndithu kuti azasankhidwe ndithu pa chisankho chimene chachitika pa 16 September chaka chino cha 2025 ndi cholinga kuti athane ndi mavuto amene ndithu nzika za dziko la Malawi zikukumana nawo. Ngati muli maganizo amenewo mutha kutumiza ku comment section, koma popereka tikumbukenso kulemekeza maganizo anzathu. Musaiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 18 ndi cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ndole zitha kufikirani musavuta.